Доҕоттор, үтүө күнүнэн барыгытын бастатан туран кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна буллаҕына бу Ночная охота маҕаһыынтан эһиэхэ анааммын предновогодний бу маннык подарокка тугу ылыахха сөбүй эр дьоҥҥо диэн идеялаах таҕыстым сөп. Обычно бырааһынньык саҕана киһи билээччитэ суох. Эр киһиэхэ туох наадатын, маннык идея кэлээччитэ суох дии бириэмэ да тиийбэт булааччы. Онон буллаҕына маннык до 10 тысяч эр киһиэхэ булту сөбүлүүр, айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр, айаҥҥа сылдьар киһиэхэ тугу ылыахха сөбүй диэн темаҕа вопроска эппиэттиэҕим до 10 тысяч. Иккиһинэн буллаҕына до 80 тысяч тугу ылыахха сөбүй уонна дальше суммаҕа оттон эмиэ обзор курдук кыратык көрдөрүөм. Онон буллаҕына товарбыт наһаа маннык банальнай буолуо суоҕа. Маҕаһыыҥҥа туох баар барытын кэпсээбэппин. В основном дьон подарокка тугу ыларын уонна бүтэһик сылларга ханнык товар популярнайын кэпсиэм. Бу биһиги иннибитигэр тураллар 10 тыһыынча суммаҕа бүтэһик сылларга популярнай товардар. Ол курдук Стэнли термос, бу буллаҕына рекордсмен американскай термос сылааһы өр тутар диэн темаҕа элбэх киһи, элбэх булчут ылар. Үрдээх үчүгэй номер один. Ону таһынан Зоджуруши диэн эмиэ термос. Бу термос буллаҕына туох атыннааҕый эбит диир буллаххытына, бу маны в основном хоту улууска ылааччылар, булчуттар эмиэ үрдээх өбүлээн ылаллар. Бу маннык айаҕа киэҥ. Бу манна дьон үксүн чэй куппат. Дьон манна үксүн торуой кутааччылар. Торуой, оннук маннык чэ миин, игин диэбит курдук хэп. Бу ис өттө именно пищевой пленкалаах уонна айаҕа киэҥ буолан маннык сууйарга да удобнай уонна ас кутарга удобнай хэп. Обычный пищевой термос сылааһы өр туппат. Ол иһин именно бу маны зажуруши диэн киэҥ айахтаах термоһы тутталлар. Ону таһынан бүтэһик сылларга биһи сахаларга диэххэ дуу, туусайынан Ситка диэн фирма элбэх киһи истибиккит буолуо мода буолла. Дьон бу таҥаһыттан статус курдук көрөллөр. Дьон свиданияҕа кэтэр таҥаһа сөп, дьон мааныга кэтэр таҥаһа, дьон бэйэтин маннык көрдөрөр таҥаһа диибин. Онно бу бейсболка уонна футболка хэп. Уонна самое главное любая мечта охотника и дальнобойщика диибин хэп. Кыргыттарга Dyson буллаҕына эр дьоҥҥо Armytek. Хэп Pro Max бу үрдээх үчүгэй. Полностью обзор оҥорбоппун, просто кылгастык арыйан көрдөрүөм. Арыйабыт. Манна зарядное устройствота, креплениета барыта бар. Хаамый минимальный режимҥа 62 күн үлэлиэн сөп. Турбо режимҥа үс аҥаар час. Ону таһынан бу фонаригынан табах уматтыахха сөп уонна костер сөп. Бу маннык баттаан турабыт. Бу минимальная, бу максимальная сөп. Ону маннык баттаан тураҥҥын режимин уларытаҕын. Бу мечта любого охотника и дальнобойщика диэн ааттыыбын бэйэм. Онон подарокка бу маны ыллаххытына сыыспаккыт буолуо диэн эрэннэрэбин. Маҕаһыынтан 2 нэдиэлэ гарантия, туох эрэ буллаҕына босхо уларытабыт. Ону таһынан Армитектан бээтиттэн 10 сыллаах гарантия доҕоттор официальный дилербыт. Ол курдук иккис чааспыт кэллэ. До 80 тысяч барыта 80 тыһынчалаах буотах, 40 тыһынчаттан 80 тыһынчаҕа дылы. Онуттан сыанатын билигин конкретно эппэппин, бэйэҕит интэриэһиргээҥҥит аллараа баар нүөмэргэ суруйаарын, либо маҕаһыыҥҥа кэлэҥҥит ыйытаарын. Ол курдук бастакынан DJI Osmo Action Pro диэн бу бүтэһик версия. Кэнники кэмҥэ булчуттар уонна онтон уопсайынан эр дьон эрэ буолбакка этэ киһи барыта үрдээҕин айылҕаҕа тардыһар буолла, бары YouTube блогтаахтар, бары усталларын сөбүлүүллэр. Онон бу DJI Action 5 уонна бу Osmo Pocket уонна GoPro бу моделлэри бүтэһик моделлэри ыллаххына сыыһыккыт суоҕа. Любой киһиэхэ үрдээх үчүгэй подарок буолуо дии саныыбын сөп бэйэм. Именно бу активный отдых диэн чааска ананар хэп. Онтон бу өттө буллаҕына более охотничай, ол курдук бу буллаҕына навигатор с ошейником хэп. Маны үрдээх элбэх эр киһитэ мечтайдыыр, хаастаах да дьон, эдэр да дьон, тайахха сылдьааччылар, киискэ уопсайынан ытынан бултааччы дьон бу маны үрдээх астынан ылар хэп. Үрдээх үчүгэй бэйэтин сыанатыгар эппиэттиир. Ону таһынан оттон бу бүтэһик кэмҥэ тархаммыт тепловизорбыт, бары билэргит буолуо тепловизор арааһа баар эмиэ до 80 тысяч, онон бэҕит кэлэҥҥит манна көрүөххүтүн сөп. Оннотон бу комбо набор бүтэһик модель DJI Mini 4K. Бу эмиэ айылҕаны сөбүлүүр дьоҥҥо активный отдых ол курдук. Ону таһынан булчуттарга эмиэ үрдээҕин бүтэһик сылларга туһаналлар, бэйэлэрин усталлар. Онон 80 тыһыынчаҕа мин выборым маннык. Бу маны ыллаххытына любой эр киһи, любой активный отдыхха сылдьар киһи астыныаҕа дии саныыбын. Ол курдук 80 тыһыынчаҕа дылы самый популярный бу табаардары туруордум. Подарокка үрдээҕин диэн бассаллар, бэйэтин бэйэлэрин ааттарын оҥорбут моделлэр. Онуттан маны ыллаххытына эмиэ сыыспаккыт буолуо. Аны билигин буллаҕына до 80 тысяч и выше товардарга барыахпыт. Дьэ ол курдук 80 тыһыынча суумматтан үөһээ подароктарга кэллибит. Эр дьоҥҥо бу үрдээх популярнайдар. Ол курдук буоллаҕына бу мантан аҕалыахпын баҕарабын. Квадрокоптер бүтэһик моделлэр DJI Mini 4 Pro Combo Plus уонна Air 3 эмиэ комбо набора. Бу онтон флагман DJI квадрокоптеров диэн буолар. Маны үрдээх элбэх киһилэр Хаамый үчүгэй моделлэрэ буолаллар, бэйэтин сыанатыгар эппиэттиир, онон сүбэлиибин. Маны ыллаххытына олох сыыспаккыт, олох на руках көтөҕө сылдьыахтара диэн этэбин. Хэп. Ону таһынан буллаҕына бу прицел уурдум, Сайтон диэн бэйэтин эмиэ көрдөрбүт булчуттарга популярнай кэрэҥ аддар билбэккит буолуо, онон оттон сүбэ наада буллаҕына подарокка тугу бэлэхтиибиний диэн вопростаах кэлиэххитин сөп. Ону бу маны ыллаххытына эмиэ сыыһыаххыт суоҕа. Бу үчүгэйэ диэн дальномердаах, ону таһынан баллистикалаах. Дальномер диэн буллаҕына дистанцияны этэр да объекта баллистика диэн буллаҕына хайдах кыҥаатаххытына табаҕытый диэн вопроска эмиэ эппиэттиир сүрдээх өйдөөх аныгы требованиеларга эппиэттиир хэп. Ну, кылгастык эттэххэ инник. Уонна бу этэргэ ыллы мин бэйэм мечтам, бэйэм манныкка тиийэ иликпин, но ылыммыт киһи диэн мечтайдыыбын. Бу буллаҕына Леший 2 диэн. Леший 2 пневматса, маны ыларга лицензия гин наада тоһоох, үрдээх күүстээх, тыаһа кыракый, Инник хомуллар бу маннык манныгынан баран суумкаҕытыгар укта сылдьыаххытын сөп. Джеймс Бонд отдыхает. Бу маны буллаҕына уолаттар вахтаҕа игин илдьэ барааччылар. Онно сытан оттон ону-маны ытарга, сыл ытарга эмиэ бүтэһик сылларга сүрдээх популярнай булчут дьон, эр дьон булчут эрэ булбакка этэ эр дьон уопсайынан астынан ылар тэрилэ. Ону таһынан биһиги маҕаһыыммытыгар эһиги маннык үчүгэй баҕайы именной сертификат ылыаххытын сөп. На любую сумму. Бу маннык үчүгэй баатык суулаан биэрэбит. Онон эр киһигит любой товары бэйэтэ мантан маҕаһыынтан кэлэн талан ылыан сөп маннык сертификаттаах. Бу сертификат буллаҕына срок годности суох любой момеҥҥа кэлэн ылыаҕын сөп. Уонна буоллаҕына бу сертификаты улуустарга эмиэ удаленно онлайн ыытыахпытын сөп. Онон кэлэр кыаххыт суох буоллаҕына куттаныман, биһиэхэ WhatsApp-ка суруйун. Любой улууска онлайн ыытабыт, онтуккут эмиэ действуйдуур буолар. Ол курдук Ночная охота маҕаһыынтан эһи күүстээх аҥаргытыгар, табаарыскытыгар, либо убайгытыгар подарок оҥордоххутуна хас биирдии 30 тыһыынчаҕа биһиги бу маннык билиэт бэлэхтиибит. Бу билиэтинэн буллаҕына эһи 30 числа розыгрышка кыттаҕыт киэһэ 8 чааска оонньонуохтара. Бу хас биирдии кэрэ аҥар мечтата Dyson бүтэһик поколениета. Ону таһынан бу Apple чаһыыта уонна наушнига, ону таһынан бу эмиэ үрдээх бу сайын популярнай буолбут Stanley термокружка уонна Ночная охота маҕаһыын сертификата. Онон доҕоттор маннык момены мүччү тутуман, бэҕэтигэр эмиэ подарокта оҥостон хаалын. Оонньууга кыттарга маҕаһыыҥҥа кэлэргит не обязательно улуустан сытан табаары, сертификаты ыллаххытына эһи баҕарбыт билиэккитин эмиэ оонньотуохпут. Онон ким бааттаах ол кыайдын уонна барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан. Ночная охотаны кытта бииргэ буолун.